Anem, quand volètz. Giraud Delbés, professor animator. Uf, professor. Professor, perque m'agrada de far de pedagogia, quitament se lo jornalisme, çò que fau a la ràdio, a la television, es totjorn ligat a la pedagogia. Puslèu enregistrat. Indians Tolosa, de segur. Pèire Godolin, perque es un poèta de Tolosa que m'agrada fòrça, es una lenga rica que rica, e es tanben un periòde, mai qu'un periòde literari, es un periòde, Tolosa foguèt una vertadièra capitala. Entrevista, de segur. Solet, perque m'agrada per poder far çò que vòli en tota libertat. Ben, l'occitan es una riquesa que val lo còp de la descobrir, de la desvolopar e de la far conéisser apèi. I a pas res per dire.